Урал Батыр эпосын яҙып алыуға быйыл 725 ел. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшырыуы студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы тележурналист, драматург Сәрвәр Сорина. Сәрвәр Эштовна, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Сәрвәр Эштовна, Урал Батыр эпосы ул филологтарҙың, ғалимдарҙың һәр ваҡыт иғтибарында булды, һәр ваҡыт улар уға иғтибар итә, мөрәжәғәт итә килде. Әммә был көндәрҙә Айыла төркөмөнөң популяр булып киткән йыры арҡаһындамы Урал Батыр эпосына иғтибар бермә-бер артты. Әлхәмдулилла, бик яҡшы булды. Һәм был ошо ҡобайырҙы яҙып алыуға 725 йыл тулыуға ҙур бүләк булды тиһәк, яңылышмаҫмын мөғәйен, шулай килешәһегеҙме? Бүләк дип тә әйтер инем хатта, сөнки бына йәштәрҙең иғтибар итеүе, бөтә донъяның иғтибар итеүе бик кәрәк. Сөнки Урал Батыр кеүек әҫәр сымта донъяла юҡ. Беҙ аны нимә икәнен белергә тейешбеҙ. Күпләр хәҙер тороп уҡырҙар, Алла бирһә. Классы менән балалар алғандар ине, ғаиләһе менән һатып алып бүләк итешһендәр ине. Урал Батырҙы менән ҡәләм менән, ни менән уҡыһындар ине, образдарын асырға. Сөнки мин уларҙың мына ошо Аялла группаһындағы концерт номерында мин күрҙем дә, мәсәлән, Самра образын, Һамай образын бит. Мин аларҙа бик күп күрҙем. Естественно, дигәндә аны беҙҙең балалар, Урал Батыр эпосын башҡарған балалар, бөтә республикала конкурстарҙа, әйме? Олар әллә нисә төрлөһөн күрәтәләр ине. Һеҙ унда жюри булараҡ ҡатнаша килдегеҙ. Жюри булараҡ та ҡатнаштым, шунан һуң тележурналист булараҡ аларҙың һәр береһен төшөрөп, ошо көндә менә YouTube каналында минем 40-тан ашыу шул репортаждарым, фильмдарым тора. Алып ҡарай алалар. Ҡабатлауҙар бармы? Бына бер-береһен йылдан-йыл, инде 25 йылдан ашу был конкурс бара, яттан һөйләү. Һәм әлеге ваҡытта клип төшөрөлгән. Ҡабатлау дип әйтмәҫ инем, һылыу. Уны саҡ ҡына эйрәп өйрәнеүләр бар. Мәҫәлән, беҙҙең Башҡортостанда Урал Батыр эпосын һөйләү буйынса тотош мәктәпләр барырға килде бит инде. Илеш районында үҙендә бер төбәк, Ғәлимованың мәктәбе. Фаягүл уҡыусылары, Ишембай гимназия интернатында, ул үҙләр, Әмирханова Фаягүл, аның үҙе бер төбәк, Елай районы Һавыр ауылында Һәндиҙә Кудашеваның мәктәбе, үҙе бер төбәк, Хәйбулла районының Әбиш мәктәбендә Юнусова Әминәнең мәктәбе, ул үҙе бер төбәк. Менә улар учалылар, улар ғөмәр иҫ-киткес. Учалылар, улар Урал Батырҙы ана шул сәхнәләштереп, һәр бер образын шул хәтлем сағу итеп күрһәтеп, ондағы балаларҙы күрһәгеҙ, мин иҫ-киткес Батыр балалар астылар Урал Батырҙағы образдарҙы. Анда бер нисә төрлө 60 команда килә икән, 60 төрлө Һамайҙы күрәбеҙ. 60 төрлө Урал Батыр, Шүлгән. Мин шуға күрә менә әле Ялла группаһының образды асырға ынтылғандар бит инде. Беҙҙең балаларҙы күрерләрме икән әллә тип уйланым. Оҡшашлыҡ бар тимәк. Оҡшашлыҡ дип әйтмәйем, менә яңғыс әйтеп биреү бар, ләкин улар шул балаларға ҡарап, йәш быуынға ҡарап, өйрәнгәндәр, нисек итеп эпосты асып була. Урал Батырҙы ятлап күтәрелгән балалар, улар бөтөнләй икенсе кешеләр. Сөнки ул кешегә шул хәтлем илһам бирә, ижад асҡыслары бирә Урал Батыр. Ғөмән, бына бөгөн Урал Батырҙы аста уҡы һәм һин уны үҙеңсә яңыса асаһың. Шулай бит. Һәр бер ниндәйҙер битен асып ҡара, ул һиңә яңыса информация бирә, яңыса мәғлүмәт бирә. Ғөмән, нимә ул ошо Урал Батыр эпосы? Ул ҡобайыр ғынамы? Уны беҙҙең халыҡ ҡобайыр тип һөйләгән, дастан һымаҡ ҡабул иткән, иртәк дигән вариантҡа ла тура килә, ул жанрға ла тура килә. Шуны әкиәт итеп тә һөйләгән. Мәҫәлән, беҙҙең яҡта мин аның эпос һымаҡ итеп, иртәк һымаҡ итеп һөйләгәнен, көйләп һөйләгәнен ишетмәй торғайным. Минең ҡарсайым Шүлгән менән Урал Батыр тигән, Урал тигән уллары булған. Тип әби менән бабайҙың да исемен әйтмәй торғайны, ләкин Урал менән Шүлгәндә әйтә торғайны. Тимәк, уның шундай өҙөк вариантлары, версиялары тип әйтәйек, вариантлары һаҡланған халыҡта. Ана шуларҙың бөтәһен дә йыйып алып тороп, баҫып сығарырға ине. Ул бигерәк тә менә шул терелеп китер инде, ҡайһы яҡта нисек итеп, һәр бер үҙенсә һөйләй бит инде, һәр кем үҙенең балаһына. Һәм һәр бер ғалим үҙенсә аса, бына һеҙҙең алдығыҙҙа китаптар ята әлеге ваҡытта, улар төрлө йылдарҙа ошо Урал Батыр эпосын өйрәнеүгә арналған ғилми әҫәрҙәр тейергә була. Мин быларҙы бик яратам, ошо менә беҙҙең Мөхтәр ағай Сагитовтың беренсе Урал Батырҙы өйрәнеүсе ғалим булды ул. Шуны Әхмәт ағай Сөлейманов та һүҙ дә юҡ инде. Беҙҙең Рөстәм Рәжәпов дигән бик шәп йәш нейбеҙ бар ине, ғалимебеҙ бар ине. Ул шулай Урал Батырҙың нимә икәнен шундуҡ ишара менән иң беренсе эшләренән аңлатып китте тип әйтергә кәрәк инде. Анан халыҡ араһында ла ошо Урал Батырға мөрәжәғәт итеп, бөтә кешене аптыратып, хатта матбуғатта сығыш яһап, үҙҙәренең фекерен белдергән кешеләр бар. Менә шуларҙың береһе Рәшиҙә Ғиззәтуллина, ул Бөрйәндә йәшәй.
Шаның бер Мәфрүзә дигән апай бар. Ул Баймак районында яшәй. Аның китабын укыһаң Урал батыр эпосы турында баш китмәле. Баш китмерлек түгел, шундый. Һәркем үзенсә аса был образда. Һәркем үзенсә аса һәм ана шундагы биргән теге ишара менән генә биргән, ифни менән генә биргән акылды үтәләр, йомгакларды үтәләр, сер йомгакларын. Мәсәлән, менә Кыйса Юсуфтың Кылгалиның Кыйса Юсуф поэмаһын әйткәннәр бит инде 12 төрле сирдән дәва, 12 төрле һорауга җавап алып була дип. Медицина буенча ла, психология буенча ла, дөнья күрү буенча шуның шикелле Урал батырдан шулай 12 төрле кем дигәндә һорауга җавап алып булалар дип уйлыйм мин. Балалар тәрбияләү, юла бутудың нимәгә барып җиткергәне, ер һауды аклау, гомумән менә ердә җәмгыятьне ничек дөрес корырга, нинди теге тигезлек, үзара тыныч яшәүнең формаларын ничек булдырырга һәм гомумән халык өчен, ил өчен ничек үзеңне арнарга һәм курбан итәргә. Менә шула өйрәтә Урал батыр эпосы. Халык өчен үзеңне арнауга һәм курбан итүгә дигәндә, бына Урал батыр был акылга гомернең азагында гына өлгәшә тик хата булмастыр. Чөнки һуңгы һүдендә ул үземне батыр дип хис иттем, халык һүден тотманым дип шундай индидер үкенеч белдергән. Бар. Урал батырда шундый тәрен үкенечләр бар ул. Ул шул хәтле мескелек менән генә әйтәм бит. Иң тәкәш һәрбер кешенең язмышындагы шундай я барып ускан җирен, я кире күтәрелеп киткән җирләрен шул драматургия шулай бит. Нык көчле язылган шигырьләр. Нык көчле драматургия дип әйтергә була. Бу эпоста һәм уны беренче тапкыр сәхнәләштерү булды безнең Башкортстанда. Башкорт дәүләт академия драма театрында. Бunda театры башланы, рәхмәт яугыр. Унда ла булган, һәм бына ничек уйлыйсыз? Унда иҗатчылар ничек бирергә ынтылдылар был эпоста? Менә һуңгы куелышта инде, мәсәлән, безнең Якутстаннан килгән, Саха иленнән килгән режиссер куйды бит инде. Борисов. Ул әлбәттә үзләренең Аланхо стиле белән, алар үзләренең геройларын күрһәтеп, тотыш Аланхоны һөйләгән, илаткан, йырлаткан, байрамнар корып, алар менә шундый теге глобаль мәгъсәптә, теге дөньяны әллә ничә катлы итеп, менә Урал батырда ла шул күзлектән сыгып күрәткән һәм күрдем мин. Монда Якут, гомумән төрки дөньяның шундый тын алышы һиделеп торды инде. Ул теге өйдә генә, урындык өстендә киткән теге җирмәлә генә һөйләп утырган Урал батыр юк анда. Дөнья философияга хатта. Дөнья философия кимәленнән миңа бик ошаны ул. Урындагы Урал батыр һәм безнең актерларның шундый yerенә җиткереп аңлап уйнаулары бик актерлар менә акыллы уйныйлар, безнең төпле уйныйлар. Менә шуны миңа ошаны. Һәм бына әле Якут халкын искә алып киттегез, уларда шулай үзләренең эпостары бар. Һәм бына ошондай эпослы халык, улар бик кирәк диләр. Кирәк кенә түгел, бик кирәктең аръягында инде ул. Чөнки Әхмәт агай Сөлеймановтың яннәттә бер хүде була торгайны. Башкорт халкы үзенең эпостары менән, безнең бит 20нән ашу эпосыбыз бар. Башкорт халкы үзенең эпостары менән үзе Урал тауга казаклап куйган. Чөнки безнең күп эпостарда Уралның тау таштарының, елгаларының, Уралның тарихының, Урал буйларының, халкының теге образлары бар. Һәм ошо эпостар барыла Урал батырга барып бәйләнәме? Юк, бөтәһе түгел, әлбәттә. Бөтәһе түгел. Юк. Бар арасында менә Акбузат эпосы име. Менә хәтта Зәйтүләкмән һәүһүлүнең теге һавасты нәмәләрендә әйтәләр. Ләкин ниндидер кимәлдә Урал батырга теге яр үтеп әйтмәйм инде, шуга тосмаллау бар. Без аны менә 2005 елда Баймак районында булган конкурста шуны самалап каранылар, безнең галимнәр. Ул менә балаларның бөтә республика конкурсын үткәрү бәйгеһен үткәрүләре галимнәрнең анда бит инде Әхмәт агай Сөлеймановтан башка Розалия Султангәрәева булганмы, Гөлнур Хусаиновалар булган, Ганият Кунафиннар һәм башкалар булдылар, Мирас Иделбаев. Улар бик күп көч салдылар анда, әйме? Шул эпоста нитүдә, өйрәтүдә һәм өйрәнүдә. Һәм алар менә сектор эксперименталь площадка, эксперименталь майдан һәм булды ул. Ничек итеп эпосты тагыла халык аңларга, халыкка ничек кирен апарып җиткерергә. Шунда галәмәтле асышлар эшләй торганнар инде үзләрелә. Ләкин иң беренче шул нигә барып текәлделәр теге ничек эпостың көйе кайда һуң? Эпосты бит хамаклаган урыннары бар. Анда бит хәтта Мөхәммәд Шабарангуловтың истәлекләрендә лә әйтелә бит инде Габит Аргынбаев эпосты һөйләй йырлап ибәрә, көлеп ибәрә, илап ибәрә, бейеп китә, кулап китә, нитеп һикереп торып тагын илап һөйләй башлай, киреннән башлап һөйләй башлай бит.
ана шул моменттарды нисек киретергедерге, онда бит алар теге әкият сөйләгән шикелле һөйләмәгәннәр бит инде. Шундый моменттар булган. Һәм шуны табырга тырышалар. Кайда икән аны шул теге безнең халыкта әйткән шуның укытучыларга, ул рәхмәт инде Урал батыр эпосы конкурсына әзерләгән укытучыларга, ата-әсәйләргә, балаларның үзләренә олар эзләнделәр. Һәм шунда, мәсәлән, хәтерләйм, Әбиеле районында бер бала 6 класста гына укыган бала. Исемен оныттым, кызганыска каршы гафу итен. Туймаз районында уйнаганда көйләп һөйли башларны, картатаһына өйрәнгәнме, укытучысы өйрәткәнме иде. Менә һикереп торып, безнең жюри баһалама төркеме кул сабып ура кыскара башланылар. Ниһаят, эпостың тавышы сыкты дип. Шу хәтле менә без эпосты yerine yetkереп һөйләтергә тырышып икән инде группа ул. Менә Бөргән районының үҙендә шу хәтле матур эпосты уйнайҙар. Бәлки генә балаларга тиклем. Менә анда күрһәң, әгәр дә менә ул был аялла хәтлем генә түгел, анда бөтенләй икенче төрле образлар итеп китеп сыгаралар. Ул заркүмнәрнең ниндәй генә юк. Ул теге ен шайтаннарның ниндәй генә юк. Әлбәттә инде ул. Менә безнең бөтә балалар үзләренең ысын фантазияһын алып халалар. Ысын күңелдән өйрәнәләр. Бәлки алар шул сапта интернеттан откан нәмәләрдә образларда кулланалардыр. Ләкин бөтәһе лә менә заманса килеп сыга. Әйткәндәй, ошо арала һез учалыга конференцияга барырга янагып Урал батыр эпосы буенча. Сакырдылар, рәхмәт. Нисек булыр, анда агыйнәләр, учалының әбиләре, тиләр инде хатын-кызлар, оешмалар сакырган. Мин хәтта аптырап торам әле, мин бер елда анда барып, уш китеп кайткайны. Мәйтәм, ошо көйсә генә, елы гына көйсә, әп килеп филармонияла күрәтегез бөтә Уфа халкына. Чөнки һез нисек итеп үләндәр, таштар, ырымлау, шишкерү менән кешене дәвалап ала. Шул туралы алар зур бер кисә эшләнеләр. Учалылар. Хәзер Урал батырда эшләйләр. Көтәһегез димәк сорашуда. Мин аптырап торам, чөнки Учалы ягыннан анда менә Гөлдәр Хәкимова дигән режиссер бар. Анда бар ана шул бик оста Урал батыр эпосын һөйләгән балалар, укытучылар, алар әләлә. Алар осталар. Ниндидер конференция, фәнни-гамәли конференция көтәһегезме Урал батыр эпосы буенча? Быел 125 ел тулганда язылып алуга. Мин уйлыйм, ул мотлак булыр. Ул Урал батыр эпосы буенча 2003 елда бер зур конференция булды. Тарих тел әдәбият институты. Алар хәтта менә шу научный центр диләр фәнни үзәгендә бик яхшы выставкалар эшләннәр Урал батырга арналган. Анда безнең шу Әхмәт Сөләймановның улы Җәлил Сөләймановның картиналары, Әмир Мазитовның картиналары куелды. Бөтә халык исе китте, нисек итеп менә Әмир Мазитовның картиналарындагы Ямбикә менә Ямбирдән күрә, ыснапта. Атак былай итеп күрә икән кеше дип тә уйлайһың. Монда я Алла нитмәй, аңлашыла, я Аллаларга образдар. Шулай әйтәм бит, менә мин бик шатмын шулай яшьтәрдә шундай туканып, менә үзеңнең булмышыңа, үзеңнең күп халкыңа бик кадерле булган образларга мөрәҗәгать итүдә үзеңне нисек итеп асалаһың әле? Һин аны аңлайлаһыңмы әле ул? Аңларга тырышайык. Шулай дип. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә, хөрмәтле тамашачылар. Урал батыр эпосы турында журналист һәм драматург Сәрвәр Сурина мәһәйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.